Cho. Atao. Introduce sāsa cho. Cho. First atao nana khi sāda khalei le, Arun. Oh. Atao kuihon shoklu sa, ya, ha. Ishi Tangkhulna mukshok yang. Ma, mask chi shok khaokila atao. Ishi sir ya, ya, shoklu ya. Cho. Class 11 tamde, ye ki di liya, yo amin chi ka thoye. Oh, as, Sony shinare. Arui nathumna laa sāmida khalei nathum tamchithei khai. Ishi katamnaobing hi ringphālāk eina ngairako. Atao ara nana hāngmilu ishi sir na cho. Ye first khuishok kahāng kya? Kuihon shoklu ma. Ai, atao kuihon shoklu ya. Iramli na, le khamathā top two ni zang. Oh, ami. Top one ni zang. Aish, atao na kachangkhat ye songai na ni, na kathā chungmeida zangranu cho. Ningshi cho. Nani da dom yu bang. Hai ya. Atao ina hānga koi, nathumna music thāda, kathāda hāngni le action la, thāda nathumna laa sāsei kahai chi, ithumna mlairak mare. Means na hi akhok mathāna leiko. Laga na hi mi yarwuili ningyāng ungsakda khalei, nawuili chi leilāk le atao. Na kathā chungmeida shokranu cho. Ishi Tangkhul hi. Na kathā chungmeida shokhai khava, tangkhava, hakkasang, leikasang hi khuirārakre, atao. Kala Vareli katheiya mi kachungkha shokrakre. Nathumna arui hithāda tamchithei kahai hi, naoshinaobing kachungkha hi tamkhuiserda khaleine. Kachangkhat songai ya, atao nawui aming, sir wui aming kahāngmi kila. Yo aming, Marakhare Shahrukh Khan da zate, iramnao da ya. Oh. Marakhare Ningreingam da. Ningreingam. As, ojā Ningreingam, cho, ningshinairako. Ning hāngda sāko. Cho, cho, ningshinaira. Arui, thākha nawui ministry, nana sāda khalei chi mahaimeilo, mangāpāmeilo. Cho, hi. Sāsei kahai, oh, bye bye. Cho, ui. Hai, ngalānao mangli focus sāpam ningla. Atao, na ning teowaine. Don't worry. Cho. Ara avat le yang, atao nana hāngmiyo kala. Cho. Ishi sir nala hāngmiyo. Yo aming Mor Koi ye. Oh. Mele Kari Kai ye. Oh. Nathumnala awui YouTube video. Oh. Like and share, subscribe, subscribe. Thank you. Arui ishi hi iramwui apam thāmeithui chi, paolāk eina leida khaleiya apam Lungkungkao hi yangki kaji atam rākahaine. Arui hili manat kha hi, kha chishat manatda khaleine, chiko thā hi. Nathumnala nathumwui ramnaobingli yangpaire. Hi nathumnala support sāmiki chiko. Cho, iramwui apam thāmeithui chi, hivak hine, chivak kalo. Ina mathālāk eina sāre. Ishi ringphālāk eina ngakine. Arui, Paoreinaobing chi. Kachikathā. Hili tangkhailāk eina shanaobing chi. Matarala pamkahai cho. Ishi, kasāraose. Cho, ringphālāk eina. Apam hi mamathālei nathumnala update hāngrāsālu. Ramnaobingli pao miki chiko ya. Cho, ara hi. Hiwui thili, shanaola, mayarnaola, kachungkha manathaokine. Ara hi ina mathālāk eina theiserkine. Leikashi yangsotnaobing. Nathumnala hi mathālāk eina yanglu.